den. Kau baranyah sae mah. Iyo, baa ndak ka baranyah badan den, Moniang. Ha. Ma, jo ko lah lamo tak basuo. Urang mananyo jo neh, ma jo neh. Lai di pasa, lai baralek, ma jo neh, kato urang tu. Ha, apo kato kau? Ajo lah bajua, kato neh. Ha, tu nyo ah. Oh. Ko ajo neh, ah. Ajo. Ha. Aku mah lah banyak urang batanyo ajo, jo. Eh, tunggu lu, neh. Anu ka ditunggu lai. Sabanta niang neh den tingga lah bampulai baru lo neh, cik lai. Oi, ajo lai lo mangecek sayo. Ha. Ko mayuang ati wak den nanga kato ajo ko mah. Ha. Ajo didongkak dek adek Mak Uniang den ko mah jo. Oh. Iko Mak Uniang oneh ko mah. Di ma latak kuniang itam bantuak pilangkin jo nyo, ha? Ajo cakak ko jo. Ha. Ajo ko Mak Uniang oneh ko jo, ha. Ha. Ah, nyo adiak nan bonsu dari amak oneh. Oh. Jadi wak ka manyo stek ko. Ha. Ah, biapun kulik itam, imbau Mak Uniang, Oh. kuniang lansek tapi nan busuak, eh. Eh, lansek busuak. Ah, bersalamlah kita satu dulu. Ah, iyo itu juo. Ayo, alah. Kalau ndak sakik-sakik lah bagau Mak Uniang. Ah, hampir 70 tabaliak. Oh, iyo, lah masuak tanggal merah ka tu. Iyolah. Ah, jadi bagini lah ko, neh. Ajo, lah lamo kito ndak basuo jo, lah lamo pulo pandanga awak kan nunggu-nunggu awak. Akhirnyo kok taka dulu kito liak ba jo. Taka dulu ba ko? Iyo, balagu bacarito, balagu bacarito. Ha, ba Mak Uniang? Ah, cucok anak mah, cubolah. Ah, jadi baco, weh. Eh, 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 buka lah. Buka. Buka lah, neh. Ah, kito buka jo. Ah, buka lah. Buka. Onde upiak, tolonglah buka. Manga upiak corang dak tahu. Onde upiak, capeklah buka. Bukaklah, buka, bukakan pintu. Malang nasib den punyo laki, minum saloki mabuak saboto, siang jo malamnyo main judi, tibo di rumah marabo-rabo. Usah, usah upiak banyak carito, kok diri den yo bak janyo den, kok bahampok den jo pitih den, namuah tak namuah ka baa juo. Buka. Onde upiak, tolonglah buka. Manga upiak corang dak tahu. Onde upiak, capeklah buka. Bukaklah, buka, bukakan pintu. Usah diulang duo kali, lah cukuik saba manahan hati. Indak den takuik sarak jo talak, tigo diagiah tujuah den mintak. Buka, mari kito buka mambuka, lah bagalanggang mato urang banyak. Janji lamo samo diurak, anggaplah kito jo badunsanak. Jo. Kok nan lagu mah lah Jo bukak. Iyo, iyo. Tadi Ajo bajanji jo Oneh balagu bacarito, balagu bacarito. Ah, kini colah Jo bukak lo carito kito lai. Jadi malah, carito nan ka babukak ko jan tasingguang nah urang. Carito ko carito urang pakak tu neh. Oh, ko lain ko Jo yo? Iyo, sakaluarga nyo tu pakak di rumah tu neh. Ah, baa carito ko Jo? Jadi ndak ado nan manyambuang ciek lah, salah sambuang sadonyo. Iyo, anak pakak, mintuo pakak, minantu ko pakak lah, nan ayah paja ko. Langkok lah sudah panderitaan ko. Iyo, jadi tu mah, anak sadang gubalo kabau tu neh. Anak nan pakak ko. Iyo, iyo. Wah, sadang gubalo kabau. Wah, tu tibo urang maampian kabau, eh. Oh, ko garang makan kabau ko Yuang teh. Oh, nan anak tadi lansuang batinggaan kabau tadi, balari pulang capek. Oh, apo mukasuik ko? Ah, tak tantu doh, tu kecek ka ayah, eh. Yah, yah, kabau diago dek urang teh. Iyo. Urang mangecek garang makan kabau ko nyo. Ah, kato kan urang mago. Iyo, tu mah ayah tadi baru tibo, nak di rumah baru, dibukak kabek pinggang, dilambuik anak tadi. Sabanta ko mintak makan, mintak makan lo baliak. Ado anak mangaduan kabau ko? Ambo ado magok. Iyo. Ha, tu. Ah, sudah tu kalua mintuo, eh. Ha. Onde, ambo babini Sutan ciek lai, ndak talok ambo doh. Alah jauah sapanggang dari api. Iyo, iyo, asak cubo ansua, cek, tajak cubo pangkua, kecek. Ah, tu ajo. Dek carito jo urang pakak. Aku ah, mau niang one ko ah. Ko majo. Pakak ko. Oh, ndak picayo. Cubolah jo tes niang lo. Muniang. Ha, ndak panah jo, eh. Iyo, iyo, ku manangkok ante ne, eh. Ayo, gutiak sakenek main, eh. Gutiak, tek. Muniang. Apo tu, ah? Oh, iyo. Iyo, harus bagutiak sakenek. Ah, lah bara urang nak Muniang? Iyo, pakak, yo. Alah, abih makan mancing. Oh, iyo, pakak. Kama jawab, iyo, iyo, pakak asli kama. Iyo, iyo, iyo. Agiah tadi, yo. Ah, anak Muniang nan masuak rumah sakik patang, eh? Ai, alun tajua dah, tu. Ah, alah, yo. Alah, iyo. Ayo, iyo, pasal antene ko mane? Pasal antene ko parabola, antene ko paralon ko mah. Iyo, tadi lah, tadi. Ah, pakak inyiak Muniang lah, ya? Ai, dah tu ang kau bacakak, ah, nan sungguah pun lah gaek. Ai, alah, ya. Ayo. Lah batuak, gaek. Pasal tu. Ai. Ah, pasal pakak ko mane? Danga dek Ajo. Ha. Lah takai tu pakak. Ah, mangecek lo kau ne ko mah. Ha. Tapi ado urang mintak Muniang kau. Ha. Anak bini baru lo gaek ko. Oh, iya. Ndak tahu diri bah tu Muniang. Ha, hanyo sasanyam sakali tu, Ajo. Iya, iya, iya. Ado lo urang pakak ciek lai ko ne, ah. Ha. Urang pakak ko baladang. Ha. Ah, tu ado lo urang bagubalo kabau ko, kailangan kabau. Pakak lo barang ko. Batanyolah, kabau ilang lapeh. Iyo. Batanyolah ka pak tukang paladang ni. "Pak, batanyo ciek. Ha. Ado kabau ambo lalu nampak di siko," cek. Ah, nan jawab urang paladang di, "Ayo, nan sabarih ko taruang jo diang ko. Nan sabarih ko lado." Salah samo je ko, kama. Kabau ilang salah taruang. Ah, lepas ajo. Iyo, iyo. Padahal nyo nak pagunjian, pai galak lo. Lo galak lo. Apo tangko ciek lai ne? Ah, jadi urang pakak ko duduak di muko rumah, eh. Ah. Tu ado lo urang pakak lalu. Iyo. Jan galak dulu, ah, Jo, ah. Ah, ko carito, eh, ko, ah. Iyo, iyo, iyo. "Oi, kama tu?" kecek. Ah, kecek nan pakak ko nyapo muko rumah, eh. Iyo. Nan kecek nan lalu di. "Indak, ko ha, ka pai ka pasa." Ah, jawab nan muko rumah tadi. "Oh, kato ambo ko pai ka pasa tadi." Ah, galak lo, eh. Oi, gaek kau bini juo, gaek nampak. Iyo. Hanyo ka sanyan je. Ah, gaek agogo ko mah. Ah, tu lah. Iyo, iyo, iyo. Dilambuik lai gaek agogo ko ciek balanyo. Ah, iyo. Ah, mun nan pakak ko lai kecek, gaek agogo. Gaek agogo. Mulai. Rami lah lai badatangan, urang gaek babini mudo, manyarengeh di palaminan nan padusi, pangkek anaknyo manyarengeh di palaminan nan padusi. Jo. Panyakik pakak Mok Niang ko lain pado nan lain ko, Jo. Ba tu? Nyo kalau hal-hal nan umum ditanyo ka nyo, nyo pakak sakali tu. Ndak nyambuang leh. Ndak nyambuang doh. Tapi co tu jo tanyoan pakaro makan jo rokok, jaleh dek ko mah. Oh, betul lo, Mok. Cubolah, cubolah jo tanyo ciek lo. Oh, Mok Niang. Alah makan, Mok Niang? Ai, alah, ya. Makan alun lai. Iyo, acu tu jaleh. Eh, mokok lah. Mokok abih lah. Jo, Jo. Sasudah ditanyo ko, agiah rokok jo nasi. Langsuang pakak cegak ko. Oh, cegak pakak. Iyo, batua, Mok Niang. Tu. Kan, ajo kan lah. Iyo, iyo, iyo. Gaek agogo, nan minum alkohol ko mah, yo. Carito e baa di Mok Niang tu. Baa di Mok Niang tu. Yo. Ado anak ketek tu takana Rene lai. Carito anak ketek lah, anak SD ko, ko. Iyo. Nan manggawa pulang sakali ko. Iyo. Jadi, wakatu itu, baraja tentang pengaruh alkohol ko, minuman beralkohol ko terhadap kesehatan. Oh, oh. Itu bana dek Jo tu. Oh, narkoba, ya? Iyo. Jadi, dek baraja pengaruh alkohol ko terhadap kesehatan tu mah dek guru e bapraktekan lansuang. Oh, oh. Baambiak galeh kosong, nan ciek baisi aia putiah. Nan ciek lai baisi jo minuman beralkohol. Iyo, iyo, iyo. Nyo ambiaklah caciang iduik duo ikua dek guru tadi. Ha, caliak ko anak-anak, kecek. Dimasuakan caciang iduik tadi ka galeh nan baisi aia putiah. Iduik jo caciang tu. Mangalenjang jo awaknyo. Iduik jo caciang tu nyo. Ya. Iko caliak ko, nyo ambiak lo caciang iduik, nyo masuakan ka galeh nan baisi minum alkohol tadi. Ya. Takongkang ka caciang tadi jo. Oh. Mati caciang tadi. Dek kanai alkohol mah, yo? Iyo. Iyo, iyo. Bueklah kesimpulan, cek kan? Oh, oh. Nan paja ketek nan sorang tadi ko lai lo kesimpulannyo tadi, yo? Iyo. Iyo. Dio ditulih e, kalau kita minum alkohol terbebas dari cacingan. Aja ko kanai taruih jo. Iyo, iyo, iyo. Itu bana. Yo, dek alkohol ko mabuak awak dia tu mah, Mok Niang. Bana udah masai awak ni mah. Iyo, cito urang mabuak bantuak urang ni. Weh, mabuak baduo. Iyo. Lah mabuak, lah banyak minum alkohol. Itu kesadaran ndak ado lai. Iyo, iyo. Lah ilang panganaan nan waras tadi ko. Iyo. Wah, kini ko banyak bacakak dek gara mabuak urang jo. Mabuak, iyo. Tu mah nan paja ko lah tinggi kaduo nyo. Tinggi istilah tu mah jo. Iyo lah. Sadang on, yo. On. Cukuik macam istilah kini. Iyo. Dek nan mabuak ko kan baduo. Malah pulang kan dari pulang mabuak tu di jalan. Wah, batangka. Itu nan di ateh tu bulan tu mah, Diang. Wah, mabuak namo e. Iyo. Oh, nan kecek kawan e, gilo ang bulan, dalang ang bulan, matoari tu mah. Bulan, matoari, batangka baduo, bacakak e baduo. Mabuak. Dia nan manyabuik nan di ateh nan nampak itu, nan surang ngecek ang bulan, nan surang ngecek matoari, urang mabuak mah namo e. Iyo. Eh, kebetulan ado urang lalu surang. Ndak picayo ang, nan di ateh tu bulan tu, batua matoari, awak tanyo ka paja, ka urang nan lalu tu, deh. Batanyo e. "Pak, Pak," deh. "Batanyo ambo ciek," deh. "Nan di ateh tu bulan tu apo matoari tu, Pak?" "Antahlah, den baru lo siko baru," deh. Kiro nan lalu ko mabuak lo bajalan. Lah podo ae katigo. Lah podo katigo. Iyo, iyo. Jo, carito-carito soal narkoba jo alkohol ko, Jo. Akhirnyo bisa masuak ka rumah sakik gadik baru nyo mah, Jo. Iyo, iyo. Manga rumah sakik? Masuk penjaro buah nyo mah. Iyo, iyo, iyo. Tu ado tantangan e. Yo. Rumah sakik gadik ciek atau masuk penjaro ciek, namonyo? Yo. Beko lah carito penjaro jo gaduik tu, neh. Ha, jadi? Carito nak ketek tadi lah, neh, lah ko. Ha, baa pulo ko? Ndak nan mabuak lah ko doh, nan mambuek kesimpulan tadi ko, yo. Taruihlah. Manangih tu, neh. Dulu kan manangih kanai aia. Iyo. Kini manangih pitih ilang 100. Oh, oh. Oh, marau e. Wah, 100 marau lo, wah. Manangih kajang e. 100 ribu. 100 piah. Oh, dia nak ngenyang tu lah laweh, nah. Iyo, iyo. Manangih e. Tantu dek manangih tu ibo urang mancaliak. Iyo. Ha, nan tangihan. Oh, pitih den ilang 100 tu. Sudah. Iko kajadian di Ajo, kan? Iyo, iyo. Sudah tu, aniang lah lai, diganti pitih ang tu, diganti 100 dek urang tu. Sudah diganti urang tu, tambah kajang tangih ciek lai. Tambah manangih ciek lai. Baa manangih juo ang lai, kalau diganti pitih ang tu, je. Nan jawab e, "Iyo, kok ndak ilang nan 100 tadi, kalau 200 pitih den tu, ah." Tilin dah kau mah. Iyo lah dikolak tu. Jadi asal cek cubadak, Pak Jang. Iyo, izin mah. Tu, apa Jo, tu? Niang. Ya. Tu doh. Beko awak sambuang carito ko liak, balagu lo liak lah. Tu yo, nak muah tu. Yo, tak muah tu. Iya, iya, iya. Iya. Iya, taruih. sabungkuih, dibaok pailah karajo. Di hari Sabtu, denai lah tarimo gaji. Oi, hari lah Sinayan, pitih den lah abih pulo. Den cubo pulo karajo bakuli sarok. Pailah jo oto, turun naiaklah baoto. Jan ka diharok nak gadih nan ka manyapo. Sadang den lalu sajo iduang dipakoknyo. Kini den cubo, oi, manjadilah tukang becak. Oi, karajo barek, tapaso baju lah den bukak. Muatan banyak, di sinan razaki tibo. Kok nan lai ka indak, becak kosong nan den bao. Wai, kini den cubo maagen oto lah dipetak. Ubik lah ka mangubik, bakencak sambia lah basorak. Nan lai ka indak, banyak panumpang lai urang awak. Dek sakan lah manyakan, akienyo saku den kuyak. Wai, sungguahlah baitu, denai indak lah putuih aso. Oh, lain seronyo, maagen oto lah dipetak. Kok nan lai ka lai, ado supir litak tulangnyo. Di sinan mah den tapakai, manjadilah supir oyak. Oyak! Ah, neh. Oh, iyo. Ah, tu supir kalau di oto. Iyo. Kalau di patabangan namonyo tu, Niang? Oh, pilot. Ah, pilot. Ya. Lai jaleh je dek, ya. Iya. Cito-cito urang Piaman ko mah, di Muniang. Ah. Neh, iyo. Cito urang kampuang ambo. Ah, bacito jo. Jan galak dulu, Daman. Cito bantuak ko, ah. Ah, iyo jo. Ah, anak, lah kayo di Jawa. Oh, ko nan pamuntah tadi ko, mintak duduak tapi tadi ko? Iyo. Ah. Jadi, waktu tu kakak pulang, nyo balianlah apak tadi tiket pesawat. Manga abak jo oto pulang, latiah bangkak kaki jo patabang ini pulang teh. Dibalian tiket. Yo, dek nan murah namo tu, piliah se tiket ekonomi. Iyo, iyo. Jadi bagian ka apak tadi. Wah, tu lah tibo di bandara, lah tibo, anu lah sudah sagalo macam. Masuak sakali apak patabang tadi. Ah, jadi sese sakali ko? Iyo, duduak di eksekutif tadi. Di muko, yo? Eksekutif duduak di muko. Iyo, eksekutif tu duduak. Iyo. Oh, iya, tu ditanyo dek pramugari, "Boleh lihat tiketnya, Pak?" "Oh, ini kursi saya ni." Biaso naiak oto Piaman, iyo. Naiak oto ni sama. Ah, Pak ndak siko duduak doh, nan kecek pramugari. Iyo. Ah, jadi tiket apak ko ekonomi ko eksekutif ko? Iyo, samonyo patabang ko jo kau. Kayaknyo ka Padang ni. Iyo, ndak amuah pindah doh. Iyo, iyo. Nyo duduak jo di eksekutif tu. Lah panek pramugari, lah batuka lo pramugari mananyo, indak jo amuah pindah doh. Oh, kareh ati paja ko, yo? Iyo, tu malapor pramugari di ka pilot lai. Kebetulan pilot di urang Piaman lo. Ah, ditanyo dek pilot ni. "Pak, apak ka ma teh?" "Wah, den ka Padang mah teh." "Ah, kursi nan apak duduak tu ka Palembang tu." Ah, baru pindah dek jo. Iyo, baru amuah pindah. Dari tadi lah sabuik, kena dak tangkap teh. Apo ko amuah pindah? Ah, gitu caro pindah ni lah nyo. Kato wai wan sadiak nah ko. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Neh, oi. Di Jawa tu patang ko. Ha. Ambo pulang di Jawa. Jo. Ha. Ajo jilah jo pulang Jawa ko, Pak. Iyo, iyo, iyo. Banyak sampai amba Jawa mungkin, yo. Iyo. Aduh, sabalah mah, ha? Jawa di ma tu? Iyo, di Samarinda ajo tu mah. Jadi, ado urang sabalah rumah ambo. Ha. Ha. Jadi, nampak dek ambo apak urang di Jawa tu lah namo kan. Ka pai karajo tu basun anak, basayang anak dulu. Basun ko baa ko? Yo, basayang baidu. Oh, anak, apak pai ka kantua mah. Oh, bacium. Bacium. Bacium ka pipi tu. Ah, sudah, Pak, tu, "Udah, Nak, ya, Pak, pergi ke kantor," je. Sun dulu kiri kanan anak tadi. Anak tu sadang didukuang amak tadi tu. Iyo. Iyo, tu lah pai apak tadi batanyo anak tu ka amak. "Ma, pembantu awak tu bara umua tu, Ma?" "Kok nanyanya gitu? Kok bantuak itu tanyoan? Ndak berapa umurnya itu?" "Ndak, nyo acok lo dicium dek papa." Tabuka, tabuka coki. Tabuka bana. Ha, tu. Ha. Ah, jadi carito patang ko, Neh, ambo kan pulang di Jawa. Ah, jadi pulang di Jawa, ambo pakai Honda urang gaek ambo. Ha. Ah, jadi dek ari malam lah namo ambo pakai. Kiro ambo lewat di jalur helm ko, Neh. Eh, ambo helm ko ndak tabao dek ambo, Daun Maniang. Ha. Wah, kato ambo dek ari malam tu pulisi. Barek nah helm ko ndak tabao. Iyo, ndak tabao, ndak takana dek ambo. Oh, ndak takana. Ah. Dek lupo. Iyo. Ah, iyo. Jadi, sudah tu ari malam ndak ado pulisi lai ko doh, cuma kan ambo tampuah jo jalan tu, kiro jalan tu wajib helm deh, Neh. Iyo. Ambo jalan, kiro iyo ado basobok ambo jo alang bondo tu. Pulisi lalu linteh. Wah, ilah, ilah. Diambuih paluik tadi. Malam ado juo lai. Itu mah ado, antah mangai, sinan. Ah, ditanyo, ah, disuruah ambo ka tapi. Ha. Pinggir je, ko ndak den dulu ko doh. Ah, jadi, ma helm ang, teh. Jadi, ari ambo takajuik ambo. Dek ambo tu balunak-lunak jo supayo awak lapeh ne, ko yo. Yo. Ah, ari kan malam dek Pak ko, cek ambo. Yo, yo. Ah, nan jawab pulisi tadi, "Ang kecek lunak aspal malam," deh. Bisa lo malam ndak malam, yo? Yo, yo, yo. Lagu lai, Jo. Hah? Lagu lai? Oh, balagu lo baliak Maniang, ah. Ah, iyo, tak itu. Sasuai jo parjanjian partamo. Oh, badoet, badoet. Ah, iyo, badoet. Ah. Oh, Maniang lah tukang protokol, kecek an, "Ajo jo One badoet." Ajo jo One badoet. Bakato pipek, oh buruang hinggok lah baa, sangkak lah lamo mananti dek manantikan. Usah diarok, oi pikek denai ka inggok, ka baliak awan denai tabang manggabubu. Tinggi-tinggi si buruang tabang, banyanyi sambia badendang. Oi pikek, cubolah pikek, oi pikek, pikek, pikeklah. Tujuah lapisan langik nan awan manutuik, namun jo asok den parun ka dapek juo. Jikok di langik den hiduik diseso juo, ka dalam lauik den lari ka pusek bumi. Tinggi-tinggi si buruang tabang, banyanyi sambia badendang. Oi pikek, cubolah pikek, oi pikek, pikek, pikeklah. Bara ka dalam manyuruak ka pusek bumi, tujuah lah baleh tambilang nan mancarikan. Jikok jo itu, ai ajo karehnyo hati, kasiah jo sayang nan indak ka den ragukan. Mari kasiah, marilah sayang, banyanyi sambia badendang, mamadu kasiah baduo, kito singgah di sarugo. Bia urang indak picayo, jo dunia kito nan punyo, nak ka ma kasiah ka lari, marilah ka Angku Kali. Yo padiah, lagu Ajo Jone mau badoet, ha. Ha, Moniang jan salah-salah. Ha. Sia ponakan sia, batanyo urang kan, ponakan Moniang. Yo lah. Ha, ndak padiah. Ah, ndak pulo. Ha, kini Moniang. Ajo ko kito anu sek banyo. Kito tantang abih stek. Ah, ndak baa doh. Ajo, carito Ajo ndak rancak di Piaman ka Piaman tarang anu ne. Carito tu nan internasional lah stek, bai. Iyo, iyo. Ah, tu apo tu? Ah, iko indak. Internasional ko tahu Moniang ko? Kasaluruhan. Oh, kasaluruhan, yo. Mandanga urang sadunia. Oh, bukan jauahnyo. Lah ingat bana dengan rumah. Ah, internasional kito ko. Ah, iyo. Ah, jadi malah. Ha. Jadi, iyo, carito urang Piaman je, tapi lagu internasional. Ah, muah juo. Ah, muah, muah. Dek anak tadi lah kayo. Ha. Nah, tantu dibaoklah urang gaek tadi jalan-jalan ka lua nagari. Ah, tu muah tu, Jo. Nan ampia je lah ka Singapura. Ah, tu. Oh. Dinaiakan abak tadi ka kapa pasiar. Ah. Ajo lai nak ota ko, Singapura, Singapura. Eh, tapi lua nagari mah. Oh, iyo, yo. Iyo. Internasional. Internasional. Iyo, iyo. Alah. Jadi, nak, tu naiak lah, nyo bao Apak tadi jalan-jalan jo kapa pasiar. Di kapa pasiar tu, kapa pasiar ko urang asiang punyo. Urang barek, urang bule mah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo, urang gadang-gadang, eh, mah. Iyo, iyo. Tinggi-tinggi putiah urang, eh. Iyo. Jadi nak, sudah tu di ateh kapa tu batanyo, eh. Sia punyo kapa ko Yuang? Tanyo ka urang barat tu mah jaleh dek. Tu dijawab jo bahaso Inggirih, "I don't know," cek kan. A nan kecek Apak tadi, "Oh, yo kayo si Dono we." Si Dono. "I don't know," tu kan si Dono kecek, eh. Ah, jadi yo lah tibo di Singapura ni. Eh, ado lo ne nanga ciek lai. "I don't understand," kecek lo. Ah, tu. Ah, tu je. "Oh, Sutan punyo mah." Kampiang banyak berarti kau, teh. Jadi nak tibo di Singapura, manginap di anu di ne, di hotel berbintang. Iyo, iyo. Hotel berbintang tinggi mencakar langit. Oh, di sinan bana abak tadi ko manginap. Di lalok aneh, ya? Iyo, iyo. Wah, la ilaha illallah. Wah, iya. Jadi, abak tadi sadang tagak-tagak di lobi, nampak anu dinyo, kotak kan, petak gadang kan, tatulih open di sinan. Open apo kah? Indak, lift ko. Oh, lift. Lift tu untuak naiak ka janjang jariah lah awaknyo. Oh, iyolah. Naiak jo lift ka ateh, jo lantai nan paliang tinggi tu. Oh, ndak ado urang janjang main apo niang? Iyo, jo lift. Jo lift. Jadi, di muko lift tu tatulih open. Oh, tabuka pintu ko, ya? Iyo, jadi nan kecek abak tadi, wayek kalera gadang open urang siko lai, ceh. Nan di kampuang ko open tu tumbek kue bulunyo. Tu dicaliak ne jo. Tabukak pintu ka ditakan urang kan. Ha, kiro urang barat masuak kan, urang kulik putiah, masuak ka lift tadi tu. Oh, batahanan dek apak dipacik ni tangannyo. Jan masuak ang lai Yuang, anguih ang beko. Anguih ang beko, open pak jan gua, katonyo. Masuak urang barat, mangarati tu masuak je, kecek urang gilo je tu mah. Ah, tu tatutuik pintu tadi baliak. Iyo. Ah, ditunggu aneh. Kasayang. Kasayang. Anguih ang. Iyo, iyo. Kiro ado muniang de ne. Kalua urang negro sasudah tu dari lift tu. Oh. Iyo. Asai lang tadi, tadi den tagah den sabuik. Masuak je sudah anguih ang. Sudah hitam pun. Iyo. Sudah hitam pun dah manga. Jo, urang Piaman ko pai Singapura, dia deh. Iyo. Nan dia tu. Nan jadi ado lo. Nan jadi tu mah pai kanu. Iyo. Ka PBB tu ne. Oh, iyo, ah. Ka PBB ko tambang ne. Oh, iyo, tinggi lo ko. Oh, perwakilan Indonesia nyo lo pai utusan ka sinan. Oh, oh. Nan kecek urang sadang sudah rapek mancari tuan, teknologi maju di negara sorang-sorang. Nan kecek Amerika, ha, waden ko lah tibo di bulan. Iyo, iyo. Ha, lah kami pancangan jo bendera Amerika ko di bulan jo pesawat Apollo kami pai. Nan kecek urang Rusia tu muniang. Yo. Waden patabang aden lah mangaliliangi bumi ko. Yo bulek dunia ko, kecek. Oh, wai. Tu nan urang Piaman perwakilan awak tadi ko. Urang Indonesia ko? Iyo. Piaman jo. Nan ka disabuik ko, teh. Oh, takana dia. Yo, yo, yo. Di den bisuak ko, urang ka bulan, cek urang Amerika. Baru liliang bumi. Waden bisuak ko ka matoari pai. Ka matoari. Ka matoari pasang dah. Indak. Matoari sabana ko. Oh, sabana. Ah, sudah tu, tu takajuik urang Amerika jo urang Rusia deh. Hebat nah teknologi di negara apak tu, kami dakek-dakek ka matoari tabaka pesawat kami, anguih, kecek angek kan. Maledak. Iyo, iyo. Tu nan kecek apak, urang Piaman tadi, apak salah tu yo. Malam lah awak pai kecek. Ajo, sangko puduang tu lagi ka malam. Iyo, kan kalam tu nah. Kan dak angek tu doh. Iyo, angek lah. Ah, tu baru internasional ceritanyo. Iyo, iyo. Agak muah tu yo. Ado lo internasional tu lah ni. Ah, tu yo. Ah, tu lain. Aduh. Ambo ka patang ko ka India. Deh. Sajak pulang di Jawa tu bacarito panjang, yo. Alah, alah. Dah, Iwan, nak punya. Ajo ko lah jauah pajalanannyo kini. Iyo. Sampai ka India bagai. Iyo. Ah, ba situ ajo. Oh, dia bantuak muniang ko bantuak Inspektur Takur namo. Komandan polisi tu, polisi, iyo. Inspektur Takur. Iyo. Jadi waktu tu penerimaan polisi baru. Eh, tunggu dulu, Jo. Tuan Takur ko nak mati batang ko? Ndak. Itu pi buat aneh. Ah, itu filem, eh? Ah, tu. One mangacau, yo, mah. Iyo. Iyo. 2 hari nan lalu ni nonton di TV, Tuan Takur ko lah mati, mah. Ah, iyo. Hiduik, lek. Ah, jadi Komandan Inspektur Takur tadi, ko nyo kan komandan tu. Iyo. Inyo ikuik mates polisi nan baru masuak ko. Jadi nan polisi-polisi di India nan baru masuak ko disuruah tesnyo manga tu ni. Di dalam filem tu kan banyak tembak-manembak, mah. Iyo. Iyo, iyolah. Diagiah pistol. Iyo. Ah, diagiah peluru 10. Ang tembak tu ah, diagiah dibuek sasaran tembak kan. Iyo. Tiu, tiu, malatuih peluru, ka 10 ni peluru deh. Iyo. Ndak kanai sasaran tadi. Iyolah, ndak kanai dah. Maleset sadonyo. Maleset taruih. Ah, itu diagiah 10 dek komandan Tuan Takor tadi. Iyo. Tembak tu baliak, ah. Tiu, tiu. Maleset tu lah 20 peluru abih. Bangih Tuan Takor tu leh. Itu memang pelatih ko, Tuan Takor ko? Tara bisa, tara bisa, kurang ajar. Ah, bantuak ko jadi polisi ko. Dak bisa baa ka manembak parampok. Iyo. Maleset taruih jo. Elok tembak paluang tu je. Iyo tu. Emosi ko, Mak, jo? Emosi Tuan Takor di ka anak buah na polisi ni baru masuak deh. Jadi tantu yo emosi, lah sudah tu frustasi anak buah tadi. Tembak paluang di cek komandan Tuan Takor tu yo masuak ka dalam kamar yo. Malatuih baji di dalam. Oh, iyo. Oh, takajuik komandan ni tadi, Tuan Takor tadi. Tu mati anak buah den surang. Iyo, ditembak kapalo ndak. Patuah bana anak buah yo. Iyo, ndak bara lamo doh kalua baliak di kamar tadi tu. Paja ko. Iyo, ditanyo dek komandan Tuan Takor di. Ang tembak tadi. Kapalo awak, Pak, deh. Bana tiang deh. Maleset. Maleset baliak. Ah, ko lagu ambo ko samalam den di India. Oh. Ah, are, are, kito mulai. Ajo protokol. Denai pai ka India, basobok jo Madubala, diajaknyo naiak beca, dibaok kuliliang kota, basuo jo kue taba, banamo martabak India. Dek paruik den lah litak, diajak makan martabak, nan keceknyo aja muhabat, entah nan ma nan tersumbat, nan katonyo kori-kori gaca, entah sia nan lah gaca. Di India banyak haji sabanai, oi sarobannyo gadang bana. Nan banamo haji-haji Lahore, rang manari jo manyanyi dunia wale, goyang mak taci goyang bana. Tarinyo banamo jali-jali he. Manari di India, baduo jo Madubala, tarosok sabana taba, tasentak den paguik banta, kironyo mimpi lah kalera, samalam den di India. Di India banyak haji sabanai, oi sarobannyo gadang bana. Nan banamo haji-haji Lahore, rang manari jo banyanyi dunia wale, goyang mak taci goyang bana. Tarinyo banamo jali-jali he. Manari di India, baduo jo Madubala, tarosok sabana taba, tasentak den paguik banta, kironyo mimpi lah kalera, samalam den di India. Ko Jo, Jo. Batanyo ne ciek baa nyo. Ni, ya, tanyo ne deh. Rusuah bana tu lagi ni, kan lagu kito ko masuak ka TV gak ti bisuak lah. Eh, baa dek itu tatanyo ne deh. Iyo, baa ka indak lah, duo belok nan TV one ko rusak lah nyo. Dek kecek urang dapek, kini kan lah dapek, sakalo siaran dapek, tamasuak Indosat-siar ko bagai ni, ya. Indosat-siar baa ko? Entah, Indosat-siar tu kan, Indosiar. Oh, Indosiar. Alah, ni cubo pulo mamuta sakalian-sakalian channel lah. Indak tio basuo ciek olah jo lah. Nan kalua di TV one ko gambar ikan, gambar lauak ajo nan kalua, baa jak. Ndeh, bantuak akuarium ajo TV one deh. Itu. Ha, salah. One lah. Baa, agak. Itu nah. Ha. Di ma One latakan parabola One? Eh, balakang rumah. Eh, balakang rumah One tu ado tobek tu ndak? Ado tabek, ado kolam. Iyo, ado tobek. Ah, tantu parabola latak di ateh tabek, diambuih dek angin manakua parabola tadi ka bawah ado, eh. Abawek cako ko guyah lo dak? Ah, tantu jo lauak sajo nan dapek inyo lai. Iyolah, den suruah Pak Paja melo meko jo ka bitu jo. Iyo. Ha, jo. Ah, jo di balakang rumahmu dak tobek tu ni. Ada. Batang cubadak batang rumahmu. Batang cubadak. Eh, batang cubadak nyo urang sinan ni. Oh, Uniang. Iko lah bujang pulo kecek Ajo ko mah. Abah cito batang cubadak ko jo. Eh, iyo, pacah ketek jo ko mah. Ha. Eh, cubadak lah masak tiuang kecek amak. Ha. Ang panjek lah, cek. Ah, tibo di Piaman mah. Aja. Ya. Sadang masih bakumpua ajo lah tibo di Piaman. Ah, iyo. Jadi, Mak, dia, Mak etong deh, bagai jatuah beko, kecek. Banyak ah, sabab payah dia mancari di bawah beko bagai jatuah, ko di balakang rumah tu agak basamak kan. Iyo. Ah, tantu mancari beko bagai jatuah, Mak etongan. Lah dipanjek dek paja tadi cubadak tadi. Dijatuah ni, cek. Cek, cek mak. Mak. Barantuang, ya? Barantuang. Ya. Wuih, cek kan. Duo. Badabuih lo, cek lai. Tigo. Sampai ampek. Ha. Limo badabuih. Limo, cek mak. Nan kaanam, gadang bunyi dabuih, eh. Barantuang. Oh, eh. Ubuih, cek. Anam, cek mak, eh. Tu kecek paja di. Ha. Nan kaanam nyaden jatuah mak etong lo. Paja ko balambin ko. Paja Iyo, di amak ni tong elok. Alah, iyo. Paja jo lah umua, Mak. Kaanam jatuah ade amak etong nyo. Iyo lah, tu tuo lah namo ado ni. Iyo. Iyo. Di rumah ambo dulu, urang tuo, urang gaek, ciek. Iyo. Ha. Urang tuo ko gaek, iyo, samo ni. Urang gaek jo urang tuo samo agaknyo. Apa carito urang gaek nan gaek ni, dek lah tuo namo, talingo tu lah agak pokak sakenek, mato lah agak kabua, eh. Ah, dek kabua mato, ampek kacamato tu ni. Oh, bako banyak bana. Ah, itulah di Muniang. Ambo tanyoan, "Nyiak, kana banyak na kacamato ko ampek ah?" cek ambo. Yo. "Oh, ado kagunoannyo ko Yuang," cek. Ha. "Nan partamo ko, kacamato mo ko, nan ciek ko, iko untuak mambaco." Untuak mambaco, cek. Ciek lah, ciek lo kacamato, eh. Yo. Ah, nan kacamato nan kaduo ko, iko untuak manonton TV, cek. Wah. Ah, nan katigo ko, mak, nyiak mo kan? Nan katigo ko untuak mancaliak nan jauah. Ha. Ha, tu batanyo ambo, nan kaampek ko nyiak? Ha. Ha, kalau ilang nan tigo ko jo nan ciek ko mancari. Iyo, mancari nan, kalau ilang nan tigo ko, ko mancari, cek kacamato, eh. Ajo oi, mungkin lapuak denai mananti. Baa ko janji cinto kito nan lamo. One oi, jo apo janji ka den tabuih? Lah lamo taniaik ne, namun pitih nan alun ado. Ajo oi, ndak den harok ameh jo perak. Hati den tatuntuang dek budi bahaso. One oi, jan disabuik budi jo bahaso. Jikok paruik litak ne, nan paralukan pitih juo. Sakik jo sanang samo diraso, kok bausaho ka makan juo. Pitih dicari bakcando jangguik, abih dicukua ka tumbuah juo. Oi sayang, ndak lari gunuang dikaja, jan cameh, lamo lambek ka sampai juo. Nan bedo, mukasuik nak mamaluak gunuang, gunuang tapaluak. Onde, baa kok mati musik ko neh? Lah diparangai neh lewat di tukang musik, tukang rogen ko. Ha. Dulu di labum partamo. Ndak di labum, ya? Iyo, waktu lagu Takuik, ya, tibo di talua di mati ni musik ko. Ah, kini tibo di gunuang. Ah, tibo di gunuang. Ako gunuang ma musik ko? Iyo, gunuang nan duo tu, Mela. Eh, nan duo ma musik ko? Iyo, gunuang Marapi jo Singgalang tu. Ah, kalau Marapi jo Singgalang tu, kok tapaluak dek urang, ayo jariah urang dari tu ni. Balaso-laso ngok itu mah. Apo bunyi tu, Jo? Ndus, ndus, ndus. Gunuang Tapaluah, kok malatuih apo ka dayo. Sakik jo sanang samo diraso, kok bausaho ka makan juo. Pitih dicari bacando jangguik, api dicukua ka tumbuah juo. Oi sayang, ndak lari gunuang dikaja, jan cameh, lamun lambek ka sampai juo. Nan bedo, mukasuik nak mamaluak gunuang. Gunuang Tapaluak, kok malatuih apo ka dayo. Tadi ajo ka ajo je carito ni lah, agak sakali lah. Mak Uniang ko agak sakali lah. Kalau carito Mak Uniang tu, Nah, baa carito? Ado carito urang Piaman juo. Alah, Piaman lah, urang Piaman bukan aja. Indak baa. Tu baa. Sakali urang Piaman. Ruponyo urang Piaman ko, urang Sungai Indiang ko banyak di Malaysia. Iyo, iyo, iyo. Nyo carito. Nan satahun tibo lah ado lo, lah pandai lo di Malaysia. Iyo, iyo. Rupo nan lah lamo sinan lah gaeknyo. Iyo. Ado lo lah ahli baso Malaysia nyo. Iyo. Pado suatu saat, tatangkok masuak rajang kecek urang situ. Rajang ko pinjaro cowok, eh? Pinjaro. Gara-gara bacakak nyo keceknyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan satahun tibo ko batanyo. Nan sabuah di dalam. Iyo. Pasal apo lah, Pak Cik? Bagaduh lah. Yo. Pasal apo lah kau tak tanyo? Aku gara-gara batumbuk ni. Oh, bagaduh mah. Yo, bagaduh. Tacangang lah nan satahun tibo ko. Namo kabatulan si Amaik ko. Jadi, sekarang aku nak tanya lagi, Pak Cik. Si Amaik ma ko? Sebenarnyo Pak Cik urang mana ni? Pasal apo lah kak tatanyo? Mak ku urang Pahang, pak ku urang Kedah. Aku masuak panjaro, gara-gara batumbuk ni, sampai rarak ku urang Kedah. Pakaji nang Nan rarak ko. Sabana apak urang Piaman, Bang. Iyo. Baubah sakali. Nan rarak ko baso Piaman. Bang, kau tahu, Bang? Nan rarak ko ndak ado baso siko doh. Iyo, iyo, iyo. Baso Piaman nan rarak ko, Bang. Oh, iyo, baso Malaysia rarak ko, ko. Rontok. Rontok. Ini baso Malaysia tu ganjil ni. Iyo. Masin ituang ko jo kalkulator ko, mesin kira dia namo. Menteri penerang jo menteri banyak cakap dia. Menteri kehutanan. Dia ngecek taruh, ya? Iyo, menteri kehutanan, menteri semak belukar dia namo. Nan rancak nah dia ni angkatan laut ko. Aska basah kuyuak dia namo. Angkatan darat, aska entak-entak bumi. Anu, penerjun payung ko, aska bagayut. Kalau tiarap nan rancak nah, di Munia. Bersetubuh dengan bumi. Ai, ndak tahu ajo. Iyo deh, oni lah cito le ponik pulo namo di cako ni. Iyo, mana itu carito tu. Ayo, Munia alah, oni. Kalau dia ni carito urang ko dukung terkenal ni. Urang gilo, ya? Urang gilo. Oni gilo ka gilo carito ni. Ma gilo sakali ko ni carito. Nan dahulu baru ado carito gilo. Iyo, iyo. Jadi nan gilo ko ado Mak Ideh namo gilo. Mak Ideh ko duo hari lai ka pulang ka kantor. Jadi Mak Ideh ko ado di kamar tu urang gilo baru. Iyo. Nyo malapor ka Pak Doktor. "Oh, Dok, Dok," ninyo, "nan si Wandi ko lah jatuah masuak sumua," ninyo. Iyo. "Baa ja?" nyo Pak Doktor pulo. Dek jatuah nyo. Iyo, untuang ado ambo situ nyo. Golek-golek mah, togak api sumua, jatuah dalam nyo. Togak ko apo ko? Togak. Jatuah dalam. Tu ma nyo, kok masuak sumua tu mati nyo lai nyo, Doktor. Iyo. Indak, Dok, untuang lai ado ambo, ambo salamat an nyo. Untuang lah. Di ma nyo kini nyo, si Wandi cako nyo. Tu mah dek nyo basah masuak sumua, den jo umua balakang den gayuk an nyo. Akhirnyo Mak Ideh ko mati yo, Moniang. Baa kok indak? Urang basah ni, nyo digayuak, lie nyo digantuang tu mati Mak Ideh. Nyo jamua, Mak, yo. Ado ambo dulu ni. Urang gilo di Gaduik ko lah ampia-ampia sehat. Lah ka pulang bisuak, tantu dites dek doktor. Kalau lah batua pertanyaan ko, tantu lah elok, itulah sebab kembali kesadarannyo. Iyo. Ha, ado batigo ko. Iyo. Diimbau nan sorang, partamo. "Hoi, mari," cek doktor. "A kaba, Dok?" "Bisuak ang ka, yo lah sehat, bisuak lah kalua dari rumah sakik ko, a rencana ang?" "Aden mambali oto, Dok." "Hah, rancak mah, kana oto dek ang, tok nambang?" "Indak, Dok. Wak bali oto sedan rancak tu, ah. Wak bukak ban e, wak ambiak benen e, wak buek katapel." "Oh, namuah ko doh, masuak liak. Sehat ang ko doh lai, kan?" Lepas tu diimbau nan sorang lai. Iyo. "Oh, marilah." Nan sorang lai ko. "A kaba, Dok?" "Ko kawan ang tu, alun sehat lai doh, awak ang den tes lai," cek. "Jadi, bara tigo kali tigo dek ang?" "Sambilan, Dok." Tantu batua, eh. "Ah, iyolah sehat ang ko mah," kato. Anu cek urang gilo deh, "Tantu yo, Dok. Aden bapikia jo ko a," cek. Ditunjuak kaniang e. Dek doktor ditanyo e, "Nan tunjuak tu a namo e tu?" "Kuduak." Alun jo sehat e. Masuaklah baliak ka. Tingga nan sorang ko lai. "Ha, marilah. Kawan ang baduo tu ndak batua doh, cek. Alun jo sehat doh. Wang ba den tes kini." "Aden lah tes lah, Dok. Aden ndak samo jo preman tu doh." Oh, manih juo kawan ko. Ah, jadi malah. Nyo lah cegak. "Bara tigo kali tigo?" "Sambilan," cek. Tu batua. "Limo kali limo?" "25." Batua juo lai. Iyo, iyo. "Ah, berarti awak ang lah sehat ko. Lah luluih ang ko. Lah bisuak lah buliah pulang," cek. Iyo. Ah, jadi itu yo. Mandakek lo kawan nan baduo tadi batanyo, "Ba, luluih ang?" "Iyo," cek. "Den luluih, pado doktor tu den kicuah. Den kicuah limo kali limo, 25 lah iyo lo," cek. "Pado 70 ndak?" Oh, tadanga dek doktor e. "Ah, masuaklah baliak, bang. 70. Masuaklah baliak." Kaco katigo masuak. Iyo, masuak baliak, iyo. Andai lah ponek pulo kito dek bacarito, dek balagu lah awak baliak dah. Ah, molah kito. Molah jo. Molah. Banyak istilah di zaman kini, jadi sabutan urang nan rami. Kok nyampang putuih tali satunyo, iko nan cocok untuak galanyo. Boco aluih, elak olah boco aluih aratinyo. Kok kanai sabalah antene ba, ana nan lah condong boco aluih. Oi, itu namonyo. Kok nyampang namo batuka gala, gala kok dapek di tangah pasa. Usahlah sanak maraso bangga, lamo jo lambek pasti manyasa. Boco aluih, elak olah boco aluih gadang ketek. Oi, nan manggalakan urang banyak, alah samo tau boco aluih. Oi, itu namonyo. Jikok ban bocor dapek dipompa, kok embe bocor dapek disumbek, kok urang bocor ilang pangana, alah indak tantu nan ka dibuek. Boco aluih, elak olah boco aluih aratinyo. Kok kanai sabalah antene ba, ana nan lah condong boco aluih. Oi, itu namo e. Ah, kini bantuak iko lah, Moniang jo. Yo. Ah, lah panek banyanyi, lah panek bacurito, ah, kini bataka-taki tu lah banyak. Ah, buliah. Mulailah lu, sia lu? Ah, nek lu. Lapek biasonyo kan pambungkuih di lua. Yo. Ah, iko lapek ko pambungkuih di dalam. Lapek a di Moniang nek jo ko yo. Lapek ko pambungkuih di lua. Nan biaso e. Ah, kini lapek ko pambungkuih di dalam. Ah, lapek. Lo lapek itu namo. Lapek donde, muah ndak? Oh, muah ndak. Lapek, ah. Hah? Apa? Ngek dingin? Ngilu-ngilu kuku. Iyo, dak tahu dah. Ah, berarti barek ka dingin ko mah, yo? Iya, iya. Itu lapek salah bungkuih namonyo tu. Oh, iyo, murah jo awaknyo. Ako. Ambo lo di muniang lai ko jo ne, ko lai tantu lo ne. Ha. Iyolah. Babi lai tantu lo ne. Ha. Babi? Lai. Eh, baso anu lai, kondiak namonyo. Kondiak, baso kampuang. Ado urang nyabuik kondiak. Baso Piaman e landeh, mah. Landeh. Iyo. Manga babi ko? Ah, anak babi tu baa kok manunduak jalanan e, baa kok manakua jalanan e. Barek kapalo e? Ah, kalau di muniang pungguang ka ateh. Malo lah tu. Apo sabab e? Sabab e malu. Malu baa lo? Kalau malu manakua e. Apo sabab malu? Ayah babi, induak babi lo. Jo, kalau jawi ayah nak kandiak namonyo tu lah. Ah, danga lo muniang. Ah, kabau tu dek one, jo dek Jo. Tadi kan dek Jo babi. Ya. Dek one lapek. Ya. Ah, ini muniang kabau lai. Batua. Ah, kabau tu baa mangko makan rumpuik e? Eh? Yo. Baa mangko makan rumpuik kabau ko? Iyo, itu makanan e. Makan roti Kentucky lo dimakan aja tu ndak cocok. Angek dingin, alun lai. Ya. Alun lai. Alun. Nak takaja juo. Ah, manido lah. Ya. Dingin je lah. Ah, dek karano induak e majang ka rumpuik. Oh, iyo. Anak iyo, iyo, iyo. Kentucky dah. Ah, iyo, iyo. Aku nan pangabisan lai ko, ah. Iyo. Ah, nan pangabisan ko takok taki ambo. Ah, apo bedanyo ayam itam jo urang itam? Oh. Baa ne? Ndak gini, ndak se konyo. Ado lo ayam jo urang ka disasamoan, ti beda. Iyo, bana beda. Ah, tu. Ayam babulu. Iyo, takok lah taki ko. Apo? Ndak ado tu doh. Ndak ilmiah. Ndak ilmiah, alo ne ko. Ndak ado tu doh. Ah, ado beda. Muniang. Kalau ayam itam, baranggah sirah. Kalau urang itam, apo nan sirah? Mako ne kecek muniang ndak ilmiah. Ah, jadi, bah? Ado tu jawabannyo. Ado lah. Yang sabana ko, Jo? Iyo. Ah, cubolah, dingin, dingin. Dingin? Iyo. Ah, malu mo aneh aja lah. Malu mo anu ko, ah? Ndak ko masalah. Jadi beko-beko lah. Ah, jawabannyo ditunggu jo di episode berikutnyo. Ah, ndak, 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 ndak. Ah, kini lah. Ajo penasaran urang ka, Jo, eh? Oh, iyo, Ajo kuliah ka itam, ah, muniang, wah. Li ndak ka tasingguang muniang ka? Ndak. Hah? Asal lai kato bajawek, ah, muniang ndak tasingguang dah. Yo, ni malu mo ni, ah. Capek lah, Jo, ah. Malu mo muniang, wah. Indak, taruih lah, taruih lah. Taruih, taruih. Ah, jadi melah. Ha. Beda ayam itam jo urang itam. Yo. Yo. Kalau ayam itam tu, ha, talua putiah. Ha. Kalau urang itam, Mulah kito go on lai. Mano urang ko batalua? Oh mamak, caliaklah ambo pulang dari tanah jauah. Kok dulu iyo lah tauncang, kok kini iyo lah sanang. Kok dulu iyo lah tauncang, kini ko iyo lah sanang. Mangkonyo kini lah den pulang, mukasuik hati lah maminang. Bakeh anak mamak juo, si Upiak Amba namonyo. Bakeh anak lah mamak juo, si Upiak Amba namonyo. Denai tak ka sio-sio, jikalau mamak kawinkan, kama pai ka den bao, apo kandak den balikan, kan alah bak kato urang, kok dapek kandak lah saiyo, cando tupai dapek jariang, malompek den gungguang juo mah. Oi mamak, caliaklah ambo pulang dari tanah jauah. Kok dulu iyo lah tauncang, kok kini ambo lah sanang. Kok dulu iyo lah tauncang, kok kini iyo lah sanang. Mangkonyo kini lah den pulang, mukasuik hati lah maminang. Bakeh anak mamak juo, si Upiak Amba namonyo. Bakeh anak mamak juo, si Upiak Amba namonyo. Neh tak ka sio-sio, jikalau mamak kawinkan, kama pai ka den bao, apo kandak den balikan, kan alah bak kato urang, kok dapek kandak lah saiyo, cando tupai dapek jariang, malompek den gungguang juo, Mak. Ayo ndak baitu doh, dunsanak sidang pandanga, dek bacarito balagu batakok taki, kok ado carito jo namo nan samo namo e ko. Indak ado tujuan kami untuak itu doh. Iyo. Hanyo sekedar kebetulan saja. Bak ibaraik sinetron ko, abih kan batutuik lah bantuak tu mah. Iyo. Tujuan kami hanyo untuak manghibur, supayo jan bantuak Mak Uniang ambo ko lah dapek panyakik 3S. Ah, tu ah. Apo 3S ko, Jo? Alah, sakik tu namonyo partamo tu stroke. Sudah. Siteres dulu. Oh, siteres dulu. Sudah tu stroke. Sudah tu stop leh. Ah, jadi pandanga, supayo jan dapek sakik siteres, molah kito bagalak-galak. Bagalak-galak. Mudah-mudahan galak ko sebagian dari obat. Obat. Ayo, ambo Muniang Joni pamit lah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.